setelah kita beri 2 shot cranberry mix, selanjutnya kita beri base espresso. Di sini saya menggunakan black coffee house blend. Seperti ini tampilannya, dan saya menggunakan dried lemon garnish untuk menambah aromatik dari si minumannya. Ini untuk aromatik spices coffee. Untuk lomba atau ikut meramaikan ada beberapa acara di pagi hari di pantai, tepatnya dari sini saya membuat sparkling lemonade coffee. Jadi para delegasi juga bisa merasakan kesegaran dari lemonade dan juga bisa sekalian kopi. Di sini saya menggunakan soda fresh. Menggunakan 2 shot espresso. Jika ada tambahan di gula, dan sirup kayu. Setelah di-mix beberapa bahan, kita di sini menambahkan soda water. Menggunakan dried lemon garnish. Dan ini sparkling lemonade.